Microphone is. Dear God who art in heaven, we come before you this morning. We thank you for giving us strength to wake up and to come before you today. Even today, we anticipate a blessing. We thank you that you've been with us ever since we began these Sabbath hours. We also pray that you continue to bless us as we go through these studies. For your spirit upon us, O God. Thank you for your goodness towards us. We pray in the name of the Lord Jesus. Amen. Just to confirm one more time, am I audible? Niyavakala. Okay, thank you. Okay, so we began last night by reviewing the waves of feminism. Izolo ke ngokuhlwa siqale ngokuveza izinto ezahlukene ze-feminism. We discussed a little bit about the first wave, the second wave, the third wave, and the fourth wave. Xoxile ke saveza ngezi waves ke kuqala kuyokuqala kuya kweyesine. Now the fourth wave is underway since 2010s up until now. Njengokusithethayo kususela ngo-2010 kuzoma ngoku sikwi-fourth wave. Remember, we said the fourth wave was mostly about the Me Too movement. Sikhumbule ke ukuthi ke i-fourth wave ibimayelana kakhulu ne-movement ekuthiwa yi-Me Too nami futhi. And it dealt about trying to combat these sexual violence against women. Iyona nto ke ibisemqoka kakhulu kuyo ibikukulwa nokuqeda le ndaba yodlame ngabesifazane. Particularly bringing these powerful men to book, to prosecution, these powerful men that abuses women in the workplace. Ikakhulu ke bibhekene nokubeka obala lamadoda amakhulu awaziwayo aloko ebelesele ukuhlukumeza abesifazane ngakumbi kwiindawo zokusebenza. Yeah, people like Harvey Weinstein, that CEO for Miramax. Abantu ke bafana no-Harvey Weinstein oyi-CEO kule nkampani ekuthiwa yi-Miramax. Yeah, these are Hollywood giants controlling the industries there. Zilakela ke zamadoda amakhulu la umnotho we-industry uphethwe ngabo. Yeah, so they're taking advantage of women in those spaces. Bayenza ke lento bayisebenzisele ekuthini baxhaphaze ke amakhosikazi ngoba benamandla. People like Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein was this billionaire who was also taking advantage of women. Nanku ke naye Jeffrey Epstein ongusamabhiliyone oxhaphaza abantu besifazane. Yeah, who's dead, by the way, after he has been prosecuted and sentenced. Usefile ke emveni koba ye wabanjwa bese egwetywa. Yeah, we saw people like Bill Cosby being prosecuted for this as well. Naye kuBill Cosby simbonile naye eshutshiswa ngenxa yezenzo. People like R. Kelly. No-R. Kelly naye. So this is all because the results of the Me Too movement, this fourth wave feminism we are discussing. Izinto ke sizixelayo zisiphumo sokunyakaza okukhona kwe-fourth wave esikubonayo. Right. And we said last night, now we hear discussions about the fifth wave of feminism. Sithe ke xa sixoxa izolo ngokuhlwa sathi siyeva ukuba khona into ethethwayo yokuthi
umsinga wesihlanu ozayo we-feminism. Yeah, this wave is going to be discussing, it's focusing on okay, let's try to look to connect again. Right. So yeah, we were talking about this fourth wave of feminism, or the fifth wave. That there's these talks now about the fifth wave. Besisathetha ke ngokuthi ke kuneengxoxo ezikhona ezithetha ngomsinga wesihlanu ozayo. That this one is going to be focusing on trying to dismantle this patriarchal system altogether. Sithi ke lo umsinga wona ubhekene nokuthi ufuna uzoyichitha nje impela uyisuse ezingqanjeni ipatriarchy. But you will remember that during the second wave, Uyokhumbula ke ukuthi umsinga wesibini there was movements like men's rights movements, the backlash, the backlash against the second wave of feminism. Siyokhumbula ukuthi ke nawo amadoda aye ema ngeenyawo enza eyawo intshukumo elwa nale movement ye-feminism. As well as the evangelicals, the apostate Protestantism were fighting against abortion. Kwaze kwangena ke nabavangeli ke abantu becawe besithi ke bayaphikisana nale ndaba yoku-abhotha okanye ke yoku-terminate, yes, i-abortion. Yeah, so we want to also note that even with this fourth wave of feminism, there is a backlash. Bese siqaphela ukuthi lo msinga wesine nawo ke awuzuhamba lula, uzoba nazo izinto eziwulwayo. So yeah, so this is what we want to see right now. Nantsi ke into esiyifuna ukuyibona njengangoku. The manosphere fights back. So I've titled this this way. Nantsi ke indaba sithi i-manosphere ke, that is amadoda nawo emile kwelawo iqumrhu esilwa elwa ke ne-feminism. So we want to understand this backlash. So we're gonna use this DD trial to try to highlight this work of the manosphere. Asifuna ukuveza ke le mfazwe ke evezwa yi-manosphere, sizosebenzisa ke elityala likaDidi. Right. So this is taken from this article from Guardian, from the Guardian. It's titled "The Manosphere Seizes on the Diddy Trial to Undermine Alleged Victims." Nansi ke siyithathe kwi-Guardian, isihloko ke sithi nansi i-manosphere izimisele ukumisa elityala likaDidi. Leyo nto ke iyenza ngokuthi ibhekele phansi abo bangamaxhoba. Right. Let us see what is happening with this Diddy trial. Ake sibheke ukuthi kwenzekani kwelityala likaDidi. Okay, from the journalist Legal Eagles, YouTube gossips queuing up for seats inside the New York courtroom. Amanaba ke abaxoshi bendaba amaxhwangusha ke kwezomthetho abaku-YouTube bonke bayagxalathelana beyofuna izihlalo kule nkundla ke yase-New York. Myron Gaines, co-host of the Fresh and Fit podcast and author of the 2023 book, Why Women Deserve Less. Nangu uMyron Gaines, uyena ke oxhasa le Fresh and Fit podcast, ekwanguye nombhali wencwadi eyaphuma ngo-2023, ithi ke le ncwadi
why women deserve less. Ngamanye amazwi ithi le ncwadi ingani abesifazane kufanele befumane okuncane. So this Marion Gaines is going to make himself popular now through this Didi trial case. He's the man. Ubonakala ke ngoku efumana ithuba lokuthi azivezeke agqame ngale ndaba yale case kaDidi, yena ke uMyron Gaines, ngakumbi ke ngoba eyindoda. Yeah, so this Fresh and Fit podcast, if you can see it on the YouTube, you will see this is where this is the manosphere platform where young boys look up to these people there to be taught. Ngake ubheke le platform engu-Fresh and Fit podcast, ungafumanisa uba kulapho amadoda azidlakela eziveza khona, nalapho abantwana abangabafana abancinane bebona umzekelo omhle abafuna ukuwufuza ngendlela lamadoda enza ngayo. Yeah, it's an uncomfortable podcast to watch because you know, because of patriarchy, because of how the way they treat women, the guests, the women guests, it's uncomfortable. Indawo ke le ehambisa umzimba xa uyibukele, ngoba kulapho beveza khona upatriarchy babo, ubudlakela babo, nokuwabhekela phansi, nendlela abababhekele phansi ngayo abantu besifazane, befundisa ke betyala lo moya kwabakhulayo. In the past 5 years, he has become infamous for his incendiary takes on masculinity, dating, and the perceived challenges that men face in contemporary society. Lo ke sithetha ngaye ke onguMyron Gaines uke kwiminyaka emihlanu edlulileyo uke wafumana ukungathandeki kakuhle ebantwini ngenxa yendlela aziveza eyiyo, okanye ke ubudlakela bakhe obungekubo, ngakumbi ekuthandane besifazane abathile, eveza ke nemicelimingeni ajongana nayo amadoda kule ekuhlaleni. Infamous, Infamous ukungathandeki. Yeah. Oh, infamous. Oh, Yeah, sorry. so uzinze popular. Oh, okay. Okay, no, sorry. Uye wabonakala ke engumuntu ogqamileyo, othandwayo, unabalandeli abaninzi ngenxa yendlela aziveza esisidlakela ngayo nokungacingi kwakhe kwi-affairs anazo nabesifazane. Combs was a natural person of interest for Gaines, as well as his peers who focus on Black masculinity and traffic in many of the same misogynistic tropes that had been present in hip hop from its early days. uCombs ke simbona evelile apha engomyeke wabantu ababonakalisa umdla kwizenzo zikaGaines. Bonakala ke futhi esoloko eyilandelela, eyinikeza inkxaso yonke lento ayenzayo uGaines yokuthiya abesifazane, ibonisa ukubacekela phansi nokubajonga ngendlela engayiyo. Yonke ke lento ibisoloko ibonakala ke nakulo mculo we-hip hop kwasekuqaleni nje kwawo ukuthi ubonakale uvela ebantwini. Right, so yeah, for decades, the New Yorker, Diddy Combs now, this Sean Diddy Combs, was an alpha male fantasy come to life. A self-made captain of the industry. All right. Okay. Kwiminyakanyaka nje bisoloko ibonakala ke lo waseNew York okokuba usisiqalo esithile samadoda abonakala enconywa, ebonakala ke ezidlakela ezaziwayo nezibonisa ukuthi Black excellence. Yeah, so this Diddy Combs is this icon of Black excellence. So uliliso okanye uyicenter okanye uyindawo ejongwe kuyo ke kule mhlangano ethiwa i-Black excellence. Yeah, so if you're a Black person, you look up to Diddy. I mean, Diddy is an example. Everyone wants to be like Diddy. So xa ungumuntu omnyama ke soloko kubheke kuDiddy njengomzekelo wakho omhle. Yeah,
Black Excellence, who helps mainstream hip hop music while juggling a roster of Paramours, and that included Bad Boy artist Casey Ventura. So Didi is a man to go in that hip hop music. So xa sithetha nge-hip hop music ke uDidi ubonakala eyintshatsheli ehamba phambili, wonke umuntu ujonge kuye. Yeah, so he will groom he will groom artists like Casey Ventura. Uba nabantu ke abaphekayo ke kule industry abafana no-Casey Ventura, So and lots of others. nabanye ke abaninzi. According to Gaines, the Diddy trial is the biggest hip hop case of all time. NgokaGaines ke eli tyala likaDidi lelona tyala like laba likhulu kubantu be-hip hop, Bigger than Epstein. likhulu kunelika-Epstein. So this Epstein we've been discussing, Epstein, we thought Epstein is the biggest, but according to Gaines, this Diddy trial is the biggest. Besike sacinga into yoba ke ngaphambili ka-Epstein lelona ke lityala ebelihamba phambili, kodwa ngoku uthi uGaines eli likaDidi lelona tyala elake lalikhulu. He declared after the first few days of testimony, adding, honestly, it's bigger than Trump's. Uthe ke xa eveza waziwa namagama athi nyhani ekunyanisweni lona likhulu nangaphezulu elikaTrump. So remember, when we talk about Diddy Combs now, we talk about Jeffrey Epstein and all the others. Even Donald Trump, they part of the same WhatsApp group, right? So xa sithetha ngaba bantu ke oDidi, no-Epstein naye uDonald Trump ngabantu aba bangumgubu wengxowenye. Yeah, so Donald Trump is this Donald Trump who was accused of rape lately. Siyazi ukuthi uDonald Trump ukuthi ngulo bekwabeka icala lokudlwengula kwayena. Right, so they are part of the same group. Bayinto eyodwa ke banengqondo efanayo. And with no TV cameras in the courtroom, his sliver of the manosphere has become a crucial information source for its loyal audience of young men, Gaines now. Okay, njengoba ke kungekho sikhamera phaya e-courtroom, uzosebenzisa ke ubuyena ukuthi njengoba enguyasebenzisa igunya lakhe ukuthi into ayithethayo ibe yiyo ezomameleka ebantwini ngathi yiyona ke ephilileyo. Yeah, so because there's no cameras, we can't see what is happening in the courtroom. So we are relying on Gaines now because he's inside there. He's going to come out and give us the information what is happening. Ngoba ke vele akunazikhamera e-courtroom, kuzofuneka ke ngoku sixhomeke kwinto ayithethayo yena eyithetha ngobuyena enguGaines ukuthi kwenzeke ntoni xa kuxoxwa ityala. And also casual trial observers who might stumble into such content through algorithmic forces. Sizaphinde ke futhi sixhomekeke nakwabo nje abathile ababukele eli tyala abathe ke bazibhaqa ke sebengena phaya esebenzisa ke ezo algorithmic forces zabo, amandla wabo amagunya abathile. Since Combs' arrest last September on federal criminal charges for racketeering, sex trafficking, transportation to engage in prostitution, these podcasts, YouTubers have been notably more sympathetic to him than to the witnesses called for the prosecution. Oko ke ethe wabanjwa uCombs ngoSeptemba odlulileyo, banjwa ke kuleya nkundla ngenxa yokubekwa amatyala okuhlukumeza abesifazane, ebathatha ke eyobadayisa for imizimba yabo ukuthi basetyenziswe kwiindaba zocansi, abanye befuna ukubenza oomarhosha. Laba bantu abako-YouTube babonakale bevele obala benosizi ngakuye ngaphezu kwamangqina ebezosetyenziselwa ukuthi angqine against yena. Yeah, so the whole lot is supporting Diddy in this case, just like we've seen Amber Heard and Johnny Depp case. It's exactly the same playbook. Njengoba sesivile ke kula matyala adlulileyo abo esechaziwe, kuyabonakala ukuthi vele inkxaso iba nkulu kakhulu, ixhasa lo omoshileyo okanye ke ophethe kakubi besifazane ngaphezu kwamaxhoba.
The allegations about Combs' behavior are horrific and including shocking revelations about his drug use, sexual indulgences, and hair-trigger temper. Imatyala abekwa wona lo kaCombs indlela aziphathe ngayo ayothusa, kunjalo nje amasikizi kakhulu. La matyala ke aveza etyhila nendlela asebenzisa rongo ngayo izidakamizwa nokuhlukumeza ngokocantsi, hair-trigger temper. Yeah, Diddy is got the temper issue. Ya nokuthi nje akakwazi ukuzilawula ulaka lwakhe. Yeah, so for those who don't know, so this Diddy Combs, what he would do, he will host these parties. They call them freak-offs. Into abeyenza ke lo Diddy Combs uzawubiza amapati amakhulu abizwa ngokuthi ngoo-freakoms Yeah, freak-off. or freak-offs, yes. Yeah, so in this party, so you get into this party, we'll stay in these mansions, maybe we spend 4 days, 5 days, even a week in these parties. Ubunemali ke uzawenza le party ithathe 4 days isenzelwa kwindawo ezizindlu ezodidi oluphezulu. Yeah, so what they do, we get in there, and once you're in there, it's Diddy who's controlling everything there. Sawungena ke kule party ngoba ke yenziwe nguye kosolulawulweni kuzowenza into ethandwa nguye kule party. Yeah, so, and there's allegations that they will throw drugs on your drinks. Khona ke nezityholo ezithi uzawufakwela i-drugs, iziyobisi kwii-drinks oziselayo phaa. And then you get drugged up and then they make you to do all these sex acts while you are being drugged. Bese babekufakela ke iziyobisi wehlukana nokulawula umzimba wakho, wenza zonke ezi zimbo ezimayelana nocantsi lobuxelegu. And they're taking pictures. All right, so yeah, so they make you do all these sex acts while they videotaping you. Bazokwenza ke njengoba bekufake iziyobisi ukuthi wenze zonke ezi zintshukumo zocantsi, ngalo xesha ke bayakuthwebula izithombe nama-videos. Yeah, in a nutshell, this is what is happening there. And Diddy will even force his wife to sleep with other men in these freak-offs. Uzawuyenza ke uDiddy le nto ngesinyanzelo aze anyanzele nonkosikazi wakhe amforce ukuthi makalale namanye amadoda njengoba kusenziwa lezi party ezi freak-offs. Yeah, so Casey Ventura now is the wife, the late wife of Sean Combs. uVentura ke umfazi kaSean Combs oseshonile ke. Ventura especially is an object of their derision
and their assessment of her testimony is withering. uVentura ke ngokodwa yena ubonakala esisixhobo salento abayenzayo yolulahlekiso kanye uveza into engasiyo. Yeah, and also So remember now we are analyzing the case. Casey Ventura has to take a stand and witness and tell us all these things. khumbule ke sithatha ke ngoku ingqondo zethu siyobheka le case. Nangu uVentura ke ngoku ukhona esitendini uzonikeza ubungqina. Sesivile ukuthi i-testimony yakhe bayisebenzisa ukuthi mayehle iphelelwe lixabiso iyashwabana. Yeah, so like we say, she's going to be treated exactly like Amber Heard, because no one believes her that she's really a victim in this case. Uzawuphathwa kanye ngale ndlela aphathwe ngayo Amber Heard. Heard ngoba akekho nje umuntu ozomkholelwa ubungqina bakhe abuthathwa nje ngokuthi ubungqina obuphathekayo. In their view, Combs is not a man with incredible power and influence who abuse and mistreat those in his circle. Ngokwendlela ababona ngayo ke bathi uCombs akayona indoda engangakholelwa okanye indoda enamandla athile engenza ukuba abe ne-influence okanye abe nefuthe lokuthi ku-abhuzwe okanye kuphathwe kakubi abo ahleli nabo abanye bamngqongileyo. But the target of a Me Too style witch hunt orchestrated by Ventura. Kodwa nje into eyenzekayo uVentura usebenzisa ke ifuthe le-Me Too ukuthi azingele nje ukuthi mabambeke amacala angekhoyo uCombs. Yeah, so it's this idea that I mean, even you wanted this to happen as a woman now. This thing that you've been harassed or you've been oppressed somehow, it's a lie. You are just playing us. Bazothi ke phaa kuVentura nawe nje ngendlela ekubonakala ngayo yabona ngabe le nto into ubuhleli uyifuna le yokuthi uye wanyanzelwa ukuthi uyenze le nto hayi ibubuxoki akho nto ithi apha wena uhlukunyeziwe wenziwe into ubuhleli uyifuna. I don't see no crimes committed in this case, tweeted Bossy Badass, the Southern rapper and Manosphere ambassador. Nangu ke uBossy Badass uye omnye ummeli ke omkhulu weManosphere le yanhlangano ke besithe yokulwa nabesifazana abalwela amalungelo wabo. Uthi yena aniboni nje kwatyala elenzekileyo apha akho muntu umoshiweyo apha okanye umoshe omnye umuntu. Utsho ke kuTwitter. You shouldn't be sent to jail for being a freak. Awukwazi ukuboshelwa ukuthi nje ungumuntu ozonwabeleyo. Right. YouTuber Greg Adams, who discourages black men from settling into committed relationships, push back against this prosecution's attempt. Nangu ke uGreg Adams yena osoloko ke eyityhafise sithi hayi amadoda amnyama makayiyeke le nto yokucaba ukuthi umuntu uzoma kwi-relationship eyi-one. Mabasoloko settling into committed relationships. Yeah, you see there's this settling. So you have a relationship with someone and something happens, this abuse happens, and then a man ended up having to settle the case. Okay. You know, just like Diddy Combs. We will see, we will read as we read. But this settling, this thing of trying to settle, because it's as if now you are admitting that you've done something wrong in this relationship. Nangu ke uYouTuber Greg Adams yena uyayityhafisa nje indaba yokuthi amadoda la mnyama abe loko enento yokuthi kukhona ukubuyisana okuthile makwenziwe kwi-relationships. Settling. So what happens is we have a relationship, right? Chaza ke le ndaba ka-settling sithi kumzekelo kune-relationship ekhona esinayo.
And then there's an abuse going on in this relationship, as we find out with Didi now. Sifumanise ukuthi kule relationship ikhona ukuhlukumeza okuthile okwenzekayo njengoba sichaza ngale ndaba kaDidi. And then the case will go to this civil court. Lizothathwa kwityala lisiwe enkundleni yamatyala. And the result will be like, okay, if the man is found guilty, there's gonna be consequences for this, the settlement. Bese kuthiwa ke indoda ngoba ifunyanwa inetyala fanele kube khona ke ijeziswa okanye iziphumo ezithile Yeah. ezenzekayo. Because it's not a criminal case. If it's a civil case, there's gonna be a settlement of money. You have to pay money. Bese kuthiwa ke hayi ngoba ke akulona ityala elibugebengu into nje yasekuhlaleni yasekhaya mayivele nje ilungisele into ukuthi indoda ibe nemali eyibhatalayo. Yeah, so sometimes they sue you. Right. So yeah, this YouTuber Greg Adams is discouraging black men from settling into committed relationships. uYouTuber ke lo onguGreg Adams uthi amadoda mawayiyeke le madoda amnyama indaba ukuthi bancengane nokuthi babe behlawula imali efunwa ngabafazi kwezi meko ezoba bekhona ingxabano ebikhona. Yeah, push back against the prosecution's attempt to characterize Ventura as a knave on his channel, Free Agents Lifestyle. So he's pushing back because now, if you listen to the case, it is portrayed that Casey Ventura is innocent in this case, right? So uCraig Adams ulwa nokuthi uVentura ebonwe njengokuthi vele akunacala okanye le nto ayenzayo unyanisekile. Yeah, so this idea that in these freak-offs that these women, they are victims, so he's pushing back against that. Ulwa nokuphikisana ke nendaba ukuthi le ndaba evezwa nguVentura yokuthi laba besifazane bahlukunyezwa nyani kwezi party. So if it's like if you are there in a freak-off, you are part of the freak-off, you want to be there. So we must stop with this thing of after all of a sudden now you become a victim. Kunento evezwayo ke xa beyithetha lento bekuphikisa uVentura bathi uvele xa uya kweza party uvele ulindeleke ukuthi akunanto ngaze kuthiwe ubeka icala ngoba vele ubuyazi into ezakwenzeka pha bufuna loo nto vele nawe. There's no accountability on her part, he said. Uthi ke hayi ayikho nje ephathekayo esiyivayo ephuma kuVentura utsho njalo ke uGreg Adams. Everything is my brain still ain't developed. He slipped me a drug. He tricked me when it should have been
he tricked me, all right? Yonke nje into ayithethayo esiyivayo uVentura yilokhu ithi ingqondo yami ayikakayikhuli kahle, undifakela idrug, uye wandenzela amaqhinga, wanditsotsa. Yeah, so ayikho into ephatheka side siyive kuye ayithethayo uVentura. Yeah, so it's the same mentality when a young girl is being raped. These questions like, what was she wearing? Where was she? What time was it? All of those questions, you see, it's the same thing here. Le nto kanye ke esoloko isenzeka xa intombazana okanye owesifazane edlwenguliwe, kuzona nemibuzo evezwayo ukuthi ebephi, ebehamba phi, ebenxibeni, so bexesha phi. So iveza nje indaba ukuthi ekugqibeleni ingathi yinto ebehlele ifuna leyo udlwengulo. Yeah, so instead, it should have been, I was 21, Didi was a damn near millionaire, billionaire, and I was upgrading. So this is what you need to tell us. I was 21, and here's this millionaire guy, and I'm upgrading. You know? Fanele wena usixelele nje le nto eyinyani Ventura ukuthi ngoba vele ubunguna-21 uzofika uDidi enemali enezimoto ezininzi ezixabiso eliphezulu, so nami bendifuna ukuphila ubomi obusoft obungcono. Yeah, so, I was gold digging. So this is what you were doing. So ngamanye amazwi vele usichazele inyani nje nawe ukuthi uzofuna ubutyebi kule ndoda, into obuzoyifuna. Rapper Cameron, a self-styled sports commentator, interviewed one of the male escorts who testified to participating in Diddy freak-offs. Nangu uRapper Cameron, omnye ke odidi oluphezulu kwizinto zesport ke osoloko ekhona phaa ecosha izindaba zesport, uwenza udliwano-ndlebe ke nenye indoda ethe ke nayo yanika ubungqina kuleli tyala likaDidi freak-offs ke ezi parties aziqhubayo. Yeah, so, and then you have DJ Academics, the hip-hop tape maker, always playing devil's advocate, has called the allegation against Combs BS and says the crimes he is accused of committing hardly warrant the life sentence he could receive if found guilty. Nansi ke nomnye ke u-Academics ongomkhulu ke kwimculo weze hip hop, osoloko ke futhi edlala indaba yokuthi umele udevil, uthatha ke ezi zityholo eziziswa nguCombs azibize ngeliya gama ke elibi ukuthi nje imfeketho ngeke sithethe kwangayo, ukuthi nezi zityholo azibekayo akazibekwa zona zizinto nje ezinganiki nje ukuthi angaze abekwe amacala lo esikhuluma ngayo. Yeah, so we are discussing the manosphere, that all these podcasters, all of these men, they are against these women now in this courtroom. Siveza ke into eyenzekayo ke ezinkundleni zamatyala xa kuxoxwa ityala lokuhlunyezwa kwabesifazane ngala madoda amakhulu anezimali e-hip hop, ukuthi nje ivele ithathwe yonke laa nto yokuthi bubuvuvu ubungqina babo ngeke busetyenziswe nhlobo, bayaliwa ngamadoda amakhulu emanosphere. It is Gaines, though, who is uniquely well positioned to cast himself as a voice of reason, often evoking his 7-year stint as a Homeland Security Special Agent, during which he handled human trafficking and organized crime cases to his audience of almost 2 million people. UGaines ke noxa enguyena muntu esimbona ekwisimo esikahle kahle sokuziveza, enguyena muntu ekumele bakumanyelwe ilizwi lakhe, uye futhi obonakala evela njengomuntu oyena ohamba phambili oveza ukuthi kunokhuseleko oluthile okanye Usebenzisa i-experience yakhe ukuthi ngaye ngaba iphoyisa mina. Yes. So I know lezi zinto engikhuluma ngazo, yabo. Yes, so uveza ukuthi le nto ayithethayo unamava ngayo ngoba uke wasebenza njengephoyisa ebelisoloko libhekene nezimo zokuthathwa kwabantu bedayiswa ke ngendlela ezingezi human trafficking.
futhi nguye oye wa-organizer okanye ke wazama ezi cases ukuthi zize kakuhle zizobekwa ebala kusetyenziswe nazo apho bekunabantu abaninzi aba-over 2 million. So amava wakhe ke okusebenza njengephoyisa wasebenzisa ingawo anganika ukuthi into ethethwa nguye mayimanyelwe yiyo eza nomsoco. The DD trial doesn't just recall elements of his claim background. It also allows him to dwell on favorite themes in hours-long daily trial postmortems. Gaines uses blunt talk, reduction reason to stitch the facts of the case into a broader rebuke of modern independent women. Unamava ke awasebenzisa kakhulu ke uDidi uGaines kule case kaDidi ukuthi yena unamava nje adlule abantu abaninzi eveza nje ukuthi yena izinto asezihambile ziyaveza nje ukuthi yena uye wakwazi nokuba abe khona kwinto ze-postmortems ezenziwayo. Ngoku yonke le nto ethethwa apha yokuthi uDidi umoshile iyaveza nje ukuthi hayi akho bamngqina uphathekayo ngokwamava yena nawo njengomntu ke besoloko enamatyala wabhekileyo abesifazana besoloko besithi bamoshiwe okanye bahlukunyezile. Yeah, so he's using his platform now to stitch these facts together. Remember, he's the one who is in the courtroom, and we get this information from him, and then he's able to stitch these facts together. And we're gonna hear from him now, rebuking this independent woman. Sikhumbule ukuthi ke uGaines uye kwase-courtroom uzophuma ke nale information yento ibiyenzeka pha ayithunge kakuhle kayidibanisa nalamava wakhe awatshoyo yonke le nto eyisebenzisela ukutyhafisa nokunqanda lo wesifazane ukuthi makahlukanise nale nto yokuthi abe esithi uhlukunyeziwe nguDidi. Among other things, Gaines claims Ventura's testimony shows that she was not a passive victim. Amanye ke ezithethayo uGaines uthi uVentura ebengelona ixhoba ebelingenanto ebeliyenza nayo kule meko. For her to kind of omit responsibility from this stuff is a little crazy, he said. Uthi ke ukuthi nje yena abonise ukungathi akakhathala kananto ayenzayo akakho nto ayenzileyo iveza nje ukuthi ikhona into engahambi kakuhle apha engqondweni yakhe. Yeah. He points to the videos, texts, and other freak-off related exhibits that the government has presented in court, much of which came from Ventura, as evidence of how women entrap powerful men. Uyithetha ke le nto erifera okanye ke ebabhekise baqondisa kwii-videos eziziswe ekhothi kunye nemibhalo ethile yezinto ebezisenzeka phaya kweziya bhadi apho bekuvezwa khona ukuba aba besifazane andithi yonke le nto ubungqina bubuza noVentura ezonika ubungqina bokuthi abesifazane babanjwe njani okanye baphantsi kogonyamelo olunjani onoxhaka wamadoda anamandla awasebenzisa ngendlela engeyiyo. Or let's say, how these women entrap powerful men. So they are using this evidence now in court to say, look, you see how these women are entrapping these powerful men. So uyajika ke obungqina usebenzisa yena ukuthi niyabonakala abafazi ukuthi bawabambisa kanjani la madoda esiwabona enamandla. He reckons Ventura's 23 lawsuit against Combs, which was quickly settled for 20 million, speaks to how women use the legal system against high-profile men. Uyathatha ke futhi ke ubungqina okanye ke into ekhe yenzeka ngo-2023 apho uVentura bekhe waba netyala ngakuCombs apho kwakhawuleza ke kwabe sekusithiwa makwenziwe settlement elityala licinywe ngokuthi ahlawulwe i-20 million. Uyaveza ukuthi niyababona ke abafazi ukuthi bayenza kanjani le nto yokuxhaphaza amadoda ngokuthi bababeke esichengeni sokuba ifuna imali. Yeah, to humiliate them and enrich themselves. This is And laba abafazi kuyabonakala nje ukuthi into injongo yabo kufuna ukuhlazisa la madoda nokuthi bachole imali ngokuthi bahlukunyezwe ngala madoda bethu into engekhoyo befuna imali kuphela. To Gaines, Ventura testifying to receive an additional 10 million settlement
from the Intercontinental Hotel for their handling of the 2016 altercation between her and Combs was a gotcha moment. So, you know, sometimes you will have to come back and give some additional information or some additional evidence. That's another money being added, right? So these people would say, you are making money. You are here to make money. One. Kuyenzeka ke ityala liselixoxiwe ke uphinde uthi nanze into ivela uyoyiveza ecourt yamkeleke bese ke ibonisa ukuthi fanele uphinde unikezwe enye imali. Kuthiwa ke ngoku le nto bayisebenzisa ngokuthi yayibona ke ukuthi wena nyhani uphezu kokwenza imali uloku uvela uzothi nanze enye into uloku uvela ngufuna imali. So yeah. So this is what these women are receiving at the moment. Nayi ke into abhekene nayo la makhosikazi njengoba sithethe. What it looks like to me, and I think anyone who is in the courtroom, is this is a dysfunctional relationship where you have two extremely jealous individuals that are both violent. So this is Gaines now telling us. Nange into ethethwa nguGaines ke uthi hayi into endiyibonayo mna futhi ke ndicinga into yoba wonke umntu ufanele ayibone leyo nto ukuthi into esibhekene nayo apha ngabantu nje ababini kwi-relationship, bobabini nje baneentliziyo ezinde, omnye ubheke omnye ngamehlo ezikhondo okanye ngezikhondo zamehlo. Bobabini badla ii-drugs nje, ya bobabini nje kuhleli kunesiphithiphithi kusepatini. Partying every single day, where emotions are fluid, and that's a lot of infidelity going on. Vele le nto eyenzekayo esiyibonayo apha wonke umntu apha udakiwe, wonke umntu nje wenza uyazilalela noba ngubani. Bonke nje benza le nto ngoba vele imiqondo yabo ayikho sesimweni esikahle, bonke benza leyo nto ngokufanayo. Yeah. So Gaines said 5 days into a trial, so it's almost like a recipe for disaster. What do you expect? So uthi vele ke akuthi isiphithiphithi phaa, akunamuntu engaze sithi lo umoshiwe yena yedwa, wonke umntu phaa akakho sezingqondweni. Kufanele sithini ke sizothi ngubani owoniweyo? Gaines also seems to appreciate some nuance of Ventura's predicament that his peers wholeheartedly dismiss. Okay, we see Gaines now as if he's trying to support somehow. Usebenzisa amaqhinga akhe ke uGaines, unamaxesha omane engathi uyamsapotha uVentura kwizinto azithethayo. Namely, he accepts that Ventura was abused and mistreated throughout the decade-long relationship with Combs. Umzekelo nje uyabonakala ekuvume kwamkela ukuthi ke vele ke siyabona ukuthi uVentura uke waphathwa kakubi kakhulu wahlukunyezwa kwi-relationship yakhe iminyakanyaka. But there's always a but. Kodwa ke bese sithi kodwa. But for the most part, he seems to side with the defense argument that the government has taken a domestic violence case and turned it into a sex trafficking case. Kodwa kunjalo ubuya aveze ukuthi ixesha elininzi kona abonakalisa ukuthi uchasa okanye ume ngakummangalelwa exoxa ke ngelithi ugovernment usuke ayithathe ingxabano yasekhaya ayenze into yakhe yankulu engathi ngoku yi-self trafficking case ukuthi into yokudayiswa kwemizimba yabantu ngozocansi. Yeah, so what the government has done here is that because Diddy Combs has been doing this for years, from the 90s, Sean Combs has been abusing people in this music industry, right? So siyabona ukuthi ngoba le nto kudala yenzeka vele abantu kudala behlukunyezwa kule ndaba yomculo le. And he's so smart, he's so sophisticated. I mean, it's hard to get effects to prosecute him, to bring him to book, you know. Ngoku le nto uyenza ngendlela enobuchule kangangento yoba kunzima ukuthi kuze kube khona izibakala eziphumela obala ezingambeka avele enetyala. Yeah, so
Sean Combs is one of those people that you know what he's doing, but it's just that it's hard to prove it. How are you going to prove it in court? uSean Combs ke uyazenza izinto ezimbi ebantwini kodwa usoloko kuba nobunzima kakhulu ngoba uzenza ngobuchule kunzima ukuba abekwe amatyala xa sefike court. Yeah, so what the government has done now is to gather all these witnesses. They are trying to make a case against him to catch him once and for all. Ugovernment into ayenzayo ke uqoqa la matyala ke ezama ukuthi makakhe ubungqina obuphathekayo ewathatha kumangqina ke amaxhoba ahlukunyezwe ngocansi ukwenzela ukuthi kuqoqwe ke azobanjwa abanjwe ke nje futhi uqiniseke ukuthi kubhekwana naye enamacala aphathekayo. Yeah, so if you're gonna try to catch him for a domestic violence case, that's an easy one for Didi. He's got lots of money. He's gonna pay his way out of that. Uba ngabe ucinga uba uzawumbambela nje indaba ukuthi wenze leya domestic violence that udlame lwasekhaya, hey ngamacala lawo nje akulula ukuthi angaphunyulwa ngoba unemali uzovela ayilungise nje leyo nto icaleni kahle. Yeah, so now they are really trying to build this case. So this is why now they are using this sex trafficking case. Ingakho ke ngoku kufanele basebenzise icala elizoba ne-weight eliyimayelana ne-sex trafficking, that is lapho ekuthathwa khona abantu beyodayiselwa ezocansi ukuze babe nento ezobambeka ke nesisindo. Racketeering, this idea that you are using your organization as a crime syndicate to further your own ends. So they're trying to really treat this whole thing as a mafia style case, you know. Fanele futhi ke baqoqe ubungqina buzoprova ukuba le business yakhe useyisebenzisela ukuthi enziwe izenzo ezibi zodlame nezocansi olungelulo ukuze afeze inhloso zakhe kodwa isebenzisa igama le-business eqoqa abantu. So fanele baqiniseke ukuthi baqoqa ubungqina umayelana naloo nto. Yeah, so where is this now? So let's be honest. Again, it continues. Let's be honest. Casey had a very strong hand in a lot of this. Uthi ke uGaines masiyivume into ethi uCasey vele ke ube nesandla kakhulu kulento kwelicala. Possible pardon. As much as these videos make it seem plausible that Combs could beat this case, the reality is his best chance of beating the case might be through a presidential pardon. Noba ke kubonakala ngathi vele ke indaba uCombs angafunyana necala kodwa sangawabhitha lamacala, sorry. Kodwa ke inyaniso ile yokuthi eyona chance enhle yokuthi nyani awahlulela amacala okanye awawine yokuthi afumane uxolelo exolwa ngupresident. Yeah, because these are serious cases they've built against him. Ngoba ke la macala wona abekwe wona uyabona ukuthi amacala asinda kakhulu. All right, so now let's hear Donald Trump, what he says. Remember, we said Donald Trump is part of this. I mean, they are in the same WhatsApp group, we said. Siyakhumbula ke ukuthi besithe uDonald Trump ke nabo Didi bangumgubo wengcowenye. Makasive ukuthi ke nange uDonald Trump uthini. Yeah, because now this Didi case is on the news. Someone is asking, the journalist is asking Donald Trump now. So what's your take on this case? Ngoba ke le ndaba kaDidi isematheni. Nayi ijournalist ifuna ukuva uTrump ukuthi uthini yena ngale case. We're quoting Trump now. Sithatha ke ngamazwi kaTrump. I've seen it. I haven't spoken to him in years. I haven't seen it. I haven't seen, sorry. Yeah. He used to really like me a lot. Because that's a, what is this? That's a compliment for Trump.
that's a requirement to Trump. You have to love Donald Trump. Vele ke siyazi ke ukuthi uTrump ngiyona nto ayithanda ke ukuthi kufuneka ayazi ukuthi uyamthanda. Yeah, I think when I ran for politics, that relationship busted up. From what I read, yeah. Uthi ke vele ke kuba ke sigijimela indaba yepolitics. Cabanga ukuthi obudlelwane bethu mina naye basta Yeah, Baphela. baphela nje. Yeah. Yeah. Trump said when asked about the possibility of a pardon at a White House news conference Friday. Nanzo ke into ayithethileyo uTrump ke kuleya conference ibikhona eWhite House mayelana nelicala. Yeah, because they are asking, are you going to give Didi pardon? They are asking him. Uyabuzwa umxolela ke njengana ke kubheke ukuthi fanele axole upresident. I don't know. Andazi. I would certainly look at the facts. Ngiyobheka ke ngizobheka ke vele ke ukuthi izinto zithini. If I think someone was mistreated, whether they like me or dislike me, wouldn't have any impact. Ngizobheka ke xa ndibheka elicala ke xa sendibheke ukuthi mina unganithini. Ukuthi okay kuba khona ophathwe kabi ohlukunyeziweyo. Ngizobheka leyo nto noba lo ohlukunyeziweyo bendithanda okanye enganithandi. Ayinanto itheni le izoyenza loo nto. So you can rest assured, Trump is looking at this case. Ungaqiniseka ucinga into yoba ke njengoba uTrump ezobebheka icala. And you can already see what Trump is thinking. He's thinking someone might be mistreated in this case. Uyayicinga into ukuthi already khona ophathwe kakubi kule case. And that's Sean Combs. He thinks they are mistreating him. And ingqondo kaTrump ke vele izothi uSean Combs lo uphathwa kabi ohlukunyezwayo. Not surprisingly, that's something Donald Trump, the manosphere champion and a one-time Didi wingman, who has granted clemency to an assortment of hip-hop heroes, including the rapper NBA Youngboy last week, is apparently considering. Ngeke akumangalisi ke ukuthi masibheka ke indaba kaDonald Trump. Donald Trump nje okokuqala uyi-champion ungumgqugquzeli wemanosphere and uhamba naye ke sorry. Yeah, Sheila Didi. Yeah, ichain elikhulu lika Didi owanikeza ke futhi wamxolela lo hip hop. Yeah. Esesemvayo ke lo mdlwenguli ongu NBA Youngboy last week. Ukuthi ke vele ke sizobheka ukuthi kuzoyibhekela kanjani sesingaqikelele. Yeah. Either way, it's clear who he thinks the victim would be. Kuyabonakala ke vele ke ukuthi yena uTrump xa ebhekile ngubani ambona ehlukunyeziwe kule case. With the trial at its projected halfway point, the Combs defense team can count on continued support from Black voices in the manosphere is a marked development. Xa sibheka ke licala lika Didi sibhekile nje ngendlela esekwanjwe nalo ngalo liyaveza ukuthi abameli baka Combs bayakwazi ke ukubeka bacacise inxaso yabo ngakumazwi amadoda axhasa kakhulu imanosphere nokumiswa kwakhe. Yeah, so Didi is being support. He's got a lot of support in this case from these men. So siyambona kuDidi ukuthi lamadoda nawo lamadoda amnyama ayamxhasa kakhulu uDidi. Just this week, at least one content creator was reportedly requested to be barred from the trial after leaking the identity of an anonymous witness. Sibheka nje kule veki sibona ukuthi kukhona othile oye wabantu obungqina abukhuphayo okanye kwaphuma ubungqina ngendlela engafanelekanga. Usevele wagxothwa ke okokuba makabe uyakwazi ukuphinde areport okanye abe intatheli kule case. Yeah, so you can see these men are supporting each other. You have this content creator inside the courtroom. Siyambona lo ekuthiwa yi-content creator ke lento lo olubexotsha izindaba ukhona phakathi ecourt.
witnesses supposed to be protected. You don't disclose the identity of witnesses. Kunamangqina pha ekufanele engadalulwanga amagama wawo. But these people are in the courtroom, they are causing mischief, disclosing, leaking this information. So they are disrupting, they're trying to disrupt the case in all of that. Ngenxa yoba ke befuna ukuyenza weak le case beyiphithizelisa. Bavele nje ngabomu ngoba beyazi ukuthi amangqina akumelanga adalulwa amagama abo kodwa bavele bawaveza nje kwaba ngathi into eyenzeke ngempazamo mhlawumbe. For these men, the trial is a test of their influence as they reframe a female victim story into a modern allegory on the perils of being too powerful a man. Kula madoda ke elityala liyi-test yokuthi sorry. Yes, so for this man, the trial is a test of their influence as they reframe a female victim story into a modern allegory on the perils of being too powerful a man. Yeah. So amadoda amaninzi ke le ndaba le iyi-test yokuthi vele banamacala abawenza basoloko bemjikela lo wesifazane ukuthi benza amacala balitshintshe icala libe yenye into ezokwenza ukuthi kuvele lo wesifazane inguye ofuna ukuhlukumeza le ndoda enkulu ebonwayo ukuthi inamandla inemali ke mhlawumbe. Yeah. And these people, these content creators, Abantu ke abenze lamabali ezi story they want influence, remember. sikhumbule ukuthi bafuna ukuba nabalandeli. Just like Gaines now, he's there in the courtroom to further his, is there for himself. Sikhumbule ke nabo njengeGaines bayele ukuyophakamisa amagaba wabo pha lana benabalandeli abaninzi. Yeah. So he's gonna come out and give this version of this story to allow followers to convince people that he's got a story for us. So banobuchule ke oGaines bokuyenza lento khona bezofaka ifuthe ebalandelini babo bavele ukuthi futhi banabalandeli baziveze bengabantu abathandwayo ngabantu kakhulu ngenxa yezi cases. It seems to be working. Futhi le nto bayenza ibonakala ngathi yabasebenzela. During the first week of a trial, a fan approached Gaines outside the courthouse and told him, Kule veki yokuqala kwelicala ukhona umthandi ophambili kaGaines oye weza kuye ke waya kuye uthetha naye and says, "You are the only person I trust to cover this trial." He didn't need the encouragement. uthi ke lo mlandeli kaGaines hey wena ukuphela komuntu ke okhona endimthembileyo endinokuze ndimthembe ukuthi le trial lena uyiphethe ngendlela okanye ke njengoba esinika ulwazi ulinika ulwazi ngendlela efanele kuthiwa ke bengadingi ke vele ke ukuthi bekonele okwenziwa yile ndoda. Yeah, so these podcasters now has become the source of news. So lama podcaster ke podcast yini konje ngesixhosa These YouTubers. laba abantu be social media like abenza uYouTube yibona ngoku ekubonakala kuthenjelwe kubo njengabona abantu abazuza nolwazi oluthenjiweyo ngumphakathi mayelana namacala. And this is the information they are giving us. This is the narrative they are giving us. Babo yibo ke baphethe ke i-narrative baphethe ulwazi oluzohamba ke luye ebantwini ngalendlela abalitolika ngayo bo. Yeah, so you can see the difficulty now in trying to combat these sexual violence cases. Siyabona ke ukuthi bungakanani ubunzima ekusibhekene nabo bokuthi lamacala okuhlukunyezwa abantu besifazane ehliswa amandla okanye yenziwa afikelele esiphelweni. So this is the reason these waves of feminism they never achieve their goal. It's because of this backlash. Naye ke isizathu ke esiveza ukuthi kutheni le misinga yokulwela amalungelo abesifazane ingaze ifikelele
kwizinga elililo lokuphumelela ingoba kukhona lo msinga olwa nawo. Yeah, so we were just trying to use this DDKs to try to highlight, to show how this backlash is impacting the movement. Sithatheke lo mzekelo welicala likaDidi ukuveza ubunzima obukhona ekulweni okanye ekuphikisaneni nemisinga ye-feminism ukuthi i-feminism iliwa kanjani ngalamadoda akwi-manosphere. So yeah, we will close. I think we will close here with this note, and then we open for questions or for comments. Siyaphela ke isifundo sethu ngale ndawo, silindeleke imibuzo nabantu ke abafuna ukuphawula. Thank you. Siyabonga. All right. Am I still? Yes. Hello. Yes, Dudu. I'm listening to. I was listening to the study, and then this is just a comment. All right. I remember when I was working at Empangeni Clinic years back. There Okay, was sorry to oh, let us. We'll interpret that. uDudu ke uthi ke ufuna ukuphawula nje ke umamele ke esisifundo kubuya ke into eyenzekayo isasebenza Empangeni eclinic. I was working in the front desk, Wayisebenza ke desk lakhe liphambili. and then there was a white lady who used to come to the clinic with young girls from different countries. Kunothile ke umlungukazi obedla ngokufika eklinikhi ehamba namantombazanana. And then one day she told me that these are my girls. Ngenye imini ke uyandixelela ke uthi ngamantombazana wam le ngamadodakazi wam. And then these girls were 17 in their numbers. La mantombazana ke ayi-17. And then she told me that these girls are working for her. Uthi kum ke la mantombazana ayandisebenzela. Then I asked her, what are they doing? Ndiyambuza ukuthi benza msebenzi mni. What they are working down there, and she's from different countries. Ke basebenza ke besebenzela amazwe ahlukahlukene. They couldn't even speak English. La mantombazana ke ayingakwazi nokuthetha isiNgesi. She brought them in the clinic when they are sick. Bebazisa ke eklinikhi ke xa begula. Then it came to my mind that this lady was using them for money. It means they were. She had a place at the in Empangeni where she used to stay there with them and work there. Kwafika kum ukuthi wenza ngayo imali la mantombazana kunendawo ethile lapha Empangeni abasebenzisa kuyo. She told me they are sexual workers. Waveza ukuthi ke benza imali ngocansi. And then she's gaining money with these Yena ke girls. unemali ayifumanayo ngale msebenzi. It gives me a pain inside now when I was listening to this study that people can use the human beings to gain money. Kundivisa ubuhlungu ke nje bandiphulaphula esi sifundo ukuthi kunabantu abasebenzisa abanye abantu ukufumana imali. And then another thing that comes to my mind is
the case of Omotoso, the pastor. Naye into ke efika engqondweni yami ile case yalo mfundisi ekuthiwa uOmothoso. I saw the girls that were testifying that Omotoso raped them. Ngiwabonile amantombazana ebenika umngqina bokuthi uOmothoso wawadlwengula. And then Omotoso, all the cases is not we just vanished. Missed, yeah. Yeah. Kodwa wonke lo macala uOmothoso uphume echaya kuwo. Yeah, it gives pain. It gives really, it's painful Kunika ubuhlungu ke kakhulu. that women are being used for anything, even if she is telling the court that she has been raped, then they won't take that case. Ukuthi ke noba uyanika umngqina kangakanani ungowesifazane, isikhathi esiningi nje umngqina bakho abuthathwa serious. Yeah, and then this thing, you can see that it's not gonna end. Kuyabonakala vele ukuthi lento ayizuphela. It's something that is going on and on and on because the Yeah, government correct. doesn't take any doesn't take any, what do you call it? I Yeah. don't know what. Kuyaqhubeka njalo sibhekile ngoba nohulumende akubonakala ukuthi kunesisindo esingako asivezayo ukuhlangabezana namaxhoba. Yeah, that was my comment. It's painful. Bendifuna nje ukuphawula ngalokho. Yeah, thank you, Tutu, for that comment. So yeah, it shows that truly we are at the end of the world. Yasivezela nje ukuthi ngempela ke sisekugcineni kwehlabathi. There's no law. The law is on the streets. Umthetho kawukho nje, awukho. It's been trodden down underfoot. Usewucekelwe phansi komthetho lowo. So simple things that should have not been difficult. I mean, to report a case and to narrate your facts, it shouldn't be difficult. Kukhona izinto nje ezilula bengamelanga ukuthi zinzima, into ezifana nokuthi uyomangala nje. And all of a sudden, the court will tell you, no, there's not enough evidence. Kodwa nje sesibona ukuthi icourt vele ithi hayi akunobungqina buphathekayo. You know, just like in this Omotoso case now. Njengale case nje kaOmothoso. It's not clear what happened there. I mean, they are saying there's something with the investigation, with the interrogation. You don't hear what the problem is there. Akucacanga nje ukuthi kwenzekani, kumane kusithiwa what the prosecutors, the investigator abaphandi bacuphi. Yeah, Cace nje ukuthi kwenzekelani. you know, and just because someone who was investigating the case somehow died mysteriously. Khona ke nokubulawa nje kokufa, I mean kothile bephanda icala bebonakala ukuthi kuze ngamanje kuliphandile icala wavele wafa nje ngendlela engaqondakaliyo. Those things shouldn't hinder us, the law, to get to the bottom of the thing which had happened. Bengamelanga ukuthi nje umthetho uzoma ngaleyo nto ukuthi hayi asisakwazi ukuqhubeka nokuphanda ukuthi kwenzakaleni. So yeah, so this world, it's not fair. Our courts are not helping. The system is rigged. It's not helping, particularly women. And even about this story of Ukwekwe now, where is this story now? Yeah, kuyabonakala nje ukuthi umthetho awusincedi nganto. Inkundla zamatyala zethu hayi azisenalo uncedo ngakumbi kwabesifazane. Umzekelo nje kwasibheka le case kaCwecwe kwenzekalani ngayo. So yeah, it's not good. Thank you, Dudu, for that. Any other question or comment? Good morning. Yes. Morning. Thank you for the study. Siyabonga ngesifunda.
You've made reference to all the big cases. Usewenzele ke imizekelo uzekelisa ngayo wonke lamatyala amakhulu kakhulu. The cases that involve big stars, big money, human trafficking. All of Matyala ke abandakanya abantu abanemali abaziwayo saziwayo. But the issue of abusing women is a spectrum. Yey indaba enkulu ke kakhulu ke le eningi le ndaba yamakhosikazi ahlukunyezwayo. Let's also remember the millions and millions of women who are in marriage relationships who are being abused. Sikhumbule ke futhi naba batshatileyo besifazane abahlukunyezwayo ngabantu abatshate nabo. Who have been married just for the sole purpose of fulfilling the sexual desires of their husbands. Batshatele nje ukuthi bagcwalise imfuno zamadoda wabo kwezocansi. The cases that will never see the light of day in terms of courts and judges and lawyers. Amacala ke la ke angekho nje mathuba ukuthi angaze anakekelwe ojaji nkundla zomthetho. The women who are silently suffering, having to every day come up with a scheme so to run away from being abused. Amakhosikazi ke yonke imihla abhekene nokuhlukunyezwa asoloko esicinga ukuthi bangaphuma kanjani kulesi simo. I'm sick, I'm having my period, I'm tired, I'm just trying to run away from their bodies being used and misused. Kufuneka becinge ngamacebo okubalekela ukuthi imizimba yabo ingahlukunyezwa lamadoda ngokocansi uzazi athi umuntu ndiyagula ndikuba periods ndikhathele. But because they are in a marriage relationship, they can't actually get away from this. Kodwa ukuthi ngoba naku batshatile sekufanele bazibhaqe bengakwazi ukuphuma kule meko. And there is no law that says, the law doesn't cover those people in terms of saying, you can sue your husband if he is abusing your body. Ngelishwa ke umthetho awuyilungiselanga le ndaba yokuthi ungakwazi ukuyomangala umangala indoda yakho ngokuthi ilokhu ufuna ucansi. They continue to suffer in silence, they're held in bondage. Babophelelekile nje bazibhaqa bengekwazi kufanele bathule benze ngathi izinto zihamba kahle. In Adventist circles, it is seen as a religious duty for the wife to do her part in pleasing the husband. Kuyimfundiso yama-Adventist izivele njengongathi ngumsebenzi wakho wena mfazi ukuthi wenelise indoda yakho iyashunyayela njengongathi ingxenye yenkolo yakho. The yoke around their neck, you won't go to heaven unless you give your husband what he wants. Kuthiwa ke idyoko nje ofanele uyithwala ngeke uye ezulwini ungayenelisi indoda yakho ngocansi. How many girls are beguiled by boys to get into relationships just so their bodies can be mangled and abused? Mangaphi amantombazana ahleli okanye angene relationships nabafana ngelela nje ukuthi imizimba yabo ihlukunyezwe ngalabafana. Women are just seen as sex objects. Abafazi nje babona beyizigqila zocansi ngalamadoda. By most of the world. Futhi nje ihlabathi nje lonke. And those cases will never make it to court. Lamacala ke akakwazi nje nhlobo kuye ezinkundleni. We'll never hear them as scandalous stories in the newspapers. Angeke nje futhi uve kuthethwa ngana kuma newspaper ngokungathi iziganeko ezibalulekileyo. That is the really sad story. Andizo nje into ebuhlungu ke ngale meko. Siyabonga. Yeah, thank you for that comment, Doreen. Yeah, it's a pandemic. It's a problem. It's a issue that cannot be solved, really. Yeah, siyabonga ngaleyo indlela uphawula ngayo kodwa ke kuyabonakala ukuthi eDoreen nje isimo esibi esibuhlungu ekubonakala nje ukuthi asikwazi kona ukuba nesisombululo.
Yeah. I could- Any other comment before we Yes. close? Yes. My comment, I was moved by the stage of the case where it reflected that this lady, who is this? Casey, yeah. Casey Casey Ventura, yeah. Ventura was backlashed by saying it's something that you also wanted. So it reminded me of one scenario. I think we talked about it a few years in the movement, that the rape victims would voice it out that if there is ever a moment that is heavy in them when they are reflecting about the act, it's when at one stage in the act you would cooperate as a victim, because one of the reasons is that you want this thing to be over. At least you get away with it. So you just feel like you just have to cooperate. And then that comes heavily in the conscience of the victim. And it presses the victim down that you can't even go and report, because you know for a fact that the perpetrator would say you also cooperated. It means you're also enjoying it. So that haunts the victim, one emotionally, and also reflects that you will never, for that matter, even win the case, because you know it's true that you even cooperated. So it's a very painful situation for the rape victim. So, you know, benisithi kune scenario endivise ubuhlungu xa ndiyikhumbula, xa sithetha ngale case kaVentura, ukuthi ubethwa ngendaba ukuthi vele ubuhleli ufuna loo nto nawe. Ndiyakhumbula ke into esake sayivezelwa apha kwi-movement kwixesha elidlulileyo, ukuthi i-victim ye-rape iyalimala kakhulu emphefumlweni, bese futhi ifumana nokucaciseleka nje, vele kuthi hayi vele i-case ayikho indaba yakho, ngoba nawe ngoba ungumuntu, one. Okwesibini, ubukhe wanento ethi ngcono le nto ngoba lo mntu naku uyandidlwengula, mandivele bese ngathi ndiyasebenzisana naye khona le nto izothi zidlule. So lo okuhlukumezayo ke uvele uzosebenzisa leyo nto nasecourt, and abeseyithi nawe uyayazi into ukuthi nawe ubumnandelo buva umandi. So it would be like akuna case, and yet le nto ubungayenzi ngoba, okanye ubungasebenzisani ngoba ubuminisha kona, kodwa ufuna le nto ukuthi izidlule. So zizimo ke nyhani ke abhekene nazo abesifazane. Yeah. Yeah. Yes. So any question, any comments? Hello. Hello. Hello, I'm sorry, I was having a flu bout, so I'm not gonna be clear on my voice, but I want to comment about this study, mainly the TB trial case. Okay, This uthi case, ke okay. okay. Oh, Uthi yeah, mhlawumbe samxolela ke ilizwi lakhe lizawuthanda ukukhwexa bekade ne-flu, kodwa ke ufuna ukuphawula nje ngalesi sifundo esimayelana necala likaDidi. yeah, this trial is, it reveals persistent challenges, yeah, to gender equality. This trial reveals. Yeah, it reveals persistent challenges to gender equality. Leli cala ke liveza nje imicelimngeni ivele esibhekene nayo kule ndaba yokungalingani ngokwe-gender. Especially in how society and media treat women who Ngakumbi allege abuse by powerful men. ngakumbi ke futhi nendlela abantu ekuhlaleni, imedia, that is abezindaba, ababaveza ngayo abo bangamaxhoba okuphathwa kakubi ngokwesondo. Comparing this case to that one of Omotoso, Masibheka futhi naleli cala lika-Omotoso, you can see that they are the same.
Siyabona nje ukuthi kuyafana ngamacala wodwa. Just that the case of Omotoso, there was a problem with the prosecution team. Ukuthi nje leka uMathoso ivezwa ngokuthi kube nengxaki ngakubachutshisi. Yeah, there were multiple prosecutors in the case of Omotoso. Multiple what? Prosecutors. Oh, kunabashushisi vele bebaninzi kakhulu kwelicala lika uMathoso. In such a manner that Advocate Nongeba Ntelwa was a lead prosecutor there. Siyabona ukuthi okunye kuye kwavela u-advocate Nongceba waba umshushisi ophambili kule case. Who it is alleged is the one who messed up the case. Uye ke ovezwa ebeka icala lokuthi uyomoshe le case. According to my analysis, I think he was right. Kodwa xa ndibheka mna ngokwami ukubona ucwaninga ndibona ukuthi ube right. He was right. Oh, ndibona ukuthi ngathi unemali ayinikeziwe uthengiwe. Okay. Yeah, because there are about 6 prosecutors, a team of 3 and a second team of 3, but all of whom couldn't go on with the case with the good cross-examination of the witnesses. So Yeah. that shows that, yeah. Hello? Yeah, so kukhona bebekhona abashushisi behlukanisiwe ngokwama team akhona. So kusho ukuthi belingaqhubi icase, but kodwa icase libambekile, icase aliqhubanga for some reason. Bekhona kodwa abantu bebengaliqhubi icase. So the backlash faced by women who testify against powerful men. So kushuthi ke kunokuhlukunyezwa nje okuthile kwamadoda amadoda ehlukumeza abesifazane ngendaba ukuthi bemile ke bemela amalungelo wabo. Yeah, it highlights the courage it takes to pursue justice. Kuveza nje isimo esibhekene naso ke njengangoku esiphila kuso. So gender equality means ensuring women are supported, protected, and empowered to stand up for their rights. Siyabona kona ukuthi amakhosikazi ayakhuthaza ukuthi makemele amalungelo wabo. Without fear of public shaming or retaliation, okay? Khuthaza ukuthi mabeme bangesaba ukuthi kuzothiwani ngabantu nangumphakathi. So with the case of DD, there is no allegation of like bribery towards the prosecution team. Kulega ka DD case akubonakali kukhona ngathi khona othengiweyo malunga ngakubecala labashushisi. But the problem is with the powerfulness that he is in terms of media and what it is. Kodwa ingxaki kulega DD case ukuthi une-support yamadoda amakhulu anezimali awaziwayo. And the one for Omotoso is the problem of bribing the prosecution. Basibheka leka Omotoso ingathi ingxaki kukhona umshushisi othengiweyo kuyo. When the testimony of all those women, all those witnesses was quite proper. In fact, he was gonna get a life sentence for those crimes. Masibheka ubungqina ngendlela bebuphakame ngayo bebhekene nokuthi nje afumane isigwebo sokudilikelwa ijele. So that's my comment. It's like I was trying to comment regarding, or maybe put an addition regarding these 2 cases, because they are the same. The way he was treating the women as a pastor, and Didi also doing his freak, whatever they call it, are the same, because I read the judgment of Omotoso in full. So nibhekela amacala ke omabili ukuthi
lo ngendlela ephathe ngaye lo amtshatileyo uDidi, and also no-Omothoso naye uwenza le ndaba yokuhlukumeza wesifazane ithatha i-advantage yokuthi ungumfundisi wabo. Okay, thank you. Siyabonga. Yeah, thank you very much, Themba. Yeah, so it's a problem. It's a problem. It's everywhere, as it's been highlighted now. We are just talking about these high-profile cases because they are there in the media. But what about all these other cases, other instances where women have to undergo these treatments on their daily basis? Yeah, ingxaki kona kakhulu ebonakalayo into yoba ikhungethe ilizwe lonke, ngoba ke sithethe ngamacala wezinga eliphezulu, kodwa ke kuyabonakala kona ukuthi ingxaki inkulu kakhulu kubafazi abatshatileyo ababhekene nokuhlukunyezwa nsuku zonke behlukunyezwa amadoda wabo. Yeah, mainly it's being perpetrated by this culture we grew up in. Le nto ke kakhulu ke ibhethwa yi-culture lesikhule ngayo, And where you find really there's no platform for women to raise their voices. vele kapho sifumana khona ukuthi ayikho indawo abafazi abazothi xa bethetha bamanyelwe kuyo. When you really look at the things, the way women are treated in these families, Masowubhekisisa ngendlela abafazi abaphethwe ngayo kwezi families, you will find that it's criminal, ngiyabona nje ukuthi ubugebengu nje. but disguised or covered by this so-called culture. Yonke le nto igqunywe yahlonishiswa nge-culture. So yeah, so you can see most of the things we even, you have to convince the community first that this is a crime. Ezinye izinto nje kufanele usebenze nzima kuqala ufune i-community abahlali ukuthi bayiqonde ukuthi le nto lena ayikho right, bubugebengu. And many people, the society will be against you. If you try to point out these ills. Masowuthetha ngale nto nakubahlali uzama ukubabonisa, hayi abayiva le nto ukuthi hayi le nto asiboni ngxaki thina kule nto. Yeah, this is how situation is. This is how bad it is. Sibe sinjalo ke isimo esikhona esihlala nazo. Because we all know recently, before, women, if you go to court and report all these domestic issues, police will sometimes, or most of the time, they will tell you, no, this is a domestic issue. We don't involve. We are not involved in this. Kungekudalanga nje bekusoloko kukhona ingxaki yokuthi umuntu xa yoripota, owesifazane yoripota le nto emapoliseni ukuthi heyi asingeni ndawo le nto yindambano mayolungiswa likhaya le nto. So it is only now that we have a voice even in these government facilities, but even then, even now, it's still a problem, it's still a challenge. Victims are not being protected. Sekufana kungoku ke apho sibona ngathi kukhona ubungconywana kodwa nalapho kusekhona ubunzima obukhulu. Yeah, just look at the setup in the police station. There's a desk, there's people sitting in the bench there. You come in as a woman, a victim, you have to tell your story. There's no privacy. You have to tell your story in front of everyone. It's humiliating. There's no dignity here. Kwa indlela nje ekuyiyo e-police station fanele ukubeke elibali lakho kumamele wonke umuntu elokuthi uhlukunyezwe yile ndoda. Ayikho nje indaba yokuthi unikwa imbeko. Uthi ke uNonceba kwezinye Let's Oh, do sorry. in English first. So Nonceba is, you can see she's working with the police department. I say like in Yeah. other police stations, there are victim-friendly centers that the government is making them, but
as they already they are there. There's no proper care that is taken to make sure that those victim-friendly centers are maintained in a right way, because them being there, it doesn't have a meaning on them. It doesn't have an actual meaning on them because it's to help the females. So it doesn't have a meaning to them. So they are not taken good care of, though they are there. Yeah, Okay, so uNoncaba ke uthi njengoba nesebenza ke emaphoyiseni kwezinye izitishi zamaphoyisa zikhona lezi ndawo zokunakekela abesifazane abaphathwe kabi, kodwa kubonakala ukuthi sezikhona zinjalo, kukhona ukunganakekeleki kwezindawo kwazona zizodwa. Into yenza loo nto ukuthi ayibona le nto into eserious le yokunakekelwa kwamaxhoba okuphathwa kakubi. So even nale ndawo ayinakekelwanga ngoba vele umsebenzi wayo awubalulekanga. Another point, just to get in, another serious one is that when you as a victim go and report the abuse, when you come back, the family members, they're just up on it. They never consider what made you to go there. It's about why did you involve? It's a very big issue. They really gaslight you. They make you to believe that you are the one who was wrong by taking the case to the police. How can you? It means the mentality of this thing to be still handled by the family is still there. So they don't see any need for you to take it to the police. It's the main thing that they focus on. But why did you take it to the police? So mawubuya nje uyoripota leyo nto emaphoyiseni, yona ndaba enkulu ukuthi ubuseyothini ke emaphoyiseni uzumbophise. So bayena ndaba enkulu ke ethethwayo. Even just by reporting, I know it from experience. Just by going to report, just to ask for the intervention of kind of, what is this thing, mediation. It's a very, just by going to that office, it's a very big issue. yeah. Yeah. Imagine as a woman, you go there, you humiliate yourself by exposing yourself, and all of that, Mhm. only to find you are not gonna get help, Mm. the help that you deserve. So really, it's a problem. So yeah, everyone, I think it's good we close here. Thanks for all your comments. Thanks for your time and your patience. Let's close with a word of prayer. Who's gonna pray for us? Konsile is going to pray for us. Masithobe inhloko phezu konke Thixo wethu Zulu emfihlakalo wabakhona ekuqaleni, into zonke zingekho, into zonke zabakho ngawe. Sisondela kuwe Thixo sinokubonga okukhulu somandla isidalwa esingumuntu kwindalo yakho yonke wayidalayo, wasidala isidalwa esingumuntu endinguye, sanomahluko omkhulu, waba nothando olukhulu ngaminazana usithi Thixo masenze umuntu ngokufana nathi. Wamenza umuntu wanokufana uwe Somandla onguThixo wethu. Belishwa wakuphoxa umuntu endinguye wazehlukanisa nawe. Siyabonga ke Somandla ngenxa lothando olungazenzisi. Kunamhlanje nje uyasifundisa usibuyisela lo ndawo owawuvele unenjongo yokuba sibe kuyo ekusidaleni kwakho. Siyabonga Somandla Thixo wethu. Subonile umonakalo owenziwe sisono, umonakalo omkhulu kakhulu. Kodwa Thixo wethu ngenxa yenceba engunaphakade onayo awukhange umlahle umuntu. Wasuka wena wangena endaweni yomuntu wathwala izono zomuntu ukuze umuntu asindiswe. Siyabulela ke Somandla Thixo wethu kakhulu. Siyabonga ngale movement, siyabonga
ngale message. Siyabonga ngesisifundo. Sibulela ngezifundo zonke ezisakhayo zisenza ngakumbi Thixo wethu, ngoba siye sazalelwa esonweni Thixo, sonzakala sisono, saphila ekonzakalisweni nasekonzakaliseni, sisonzakalisana, sonzakele kwathina. Mdali wethu, siyabonga ke ngokuba usilungisa Thixo, onecebo elingawi phansi, ngexa iphengululeke nqondo Thixo, ongaqakwa Thixo, ongehlulwa. Umkhulu somandla ngokumangalisayo, iyabonakala imisebenzi oyenzile, akho bani ongayenzayo. Siyabonga ke somandla Thixo wethu, kubuhlungu ke okwehlela umuntu wesifazane. Ngaloo mini iveza intiyo indoda, imthiya isithi ngulo ondinikela. Yamthiya ke indoda umuntu wesifazane kude kwanamhlanje, njengobana namhlanje nditsho indawo yakhe ayihlonitshwa, bekelwe emva. Somandla, sizalelwe kuloo nto ke, kodwa sibonga kakhulu sikule movement Thixo. Siyabonga ukukhethwa, lona lowo Somandla makazibongele ngenxa yale nceba engaka, ngoba le message noma le movement ayonto kabani nabani, kangendlela ephakeme ngakhona. Uba senziwe kabutsha Thixo wethu, singaba bantu abonakele, benakaliswa sisono nabonakalisayo nabo ngenxa yesono abazalelwe kuso. Siyabonga kakhulu ke mdali wethu Thixo wethu, siyabonga kakhulu Somandla. Sigcinele Thixo wethu iinceku zakho, izicaka zakho osebenza ngazo, lo msebenzi omhle kangaka wokubuyisela umntu elulawulweni lakho, njengoba umntu wabaleka wavukela ulawulo lwakho. Sigcinele Thixo wethu abantakwethu osikhokele ngabo, bapha amandla njalo. Siyayiva indlela abasifundisa ngayo ephakeme ngendlela emangalisayo, enqabe ngendlela emangalisayo, ebaluleke ngendlela emangalisayo. Bagcina abantakwethu, siyayibona le mpi uba isaqhubeka Thixo. Siyazi uba njengoba kuqhubeka lo msebenzi, notshaba lubhidla ngendlela emangalisayo, notshaba lwenyukele ngendlela emangalisayo. Siyabona kuyonakala, kuyavela Thixo wethu oba ngenene sisizukulwane sokugqibela Thixo wethu, ngoba kuyabonakala okokuba xa kunje Somandla kufikelela ethubeni lokokubana ayingeke ithule inkosi, izawusuke ime inkosi yethu. Konakele kakhulu, kodwa ke Somandla siyabonga ngoba wena ulilungisa Thixo wethu, uyasilungiselela, usilungisela, usilungisa nathi. Siyabonga kakhulu Thixo wethu, siyabonga kangoba ke Somandla asazi uba singathini, kodwa ke sizivela uvuyo nokubonga. Sicela Thixo sikhulise, khanyisa ingqondo zethu, wamkelise iintliziyo zethu, sikuve, sikubone, sikwazi Thixo wethu uba nguThixo wethu oluthando. Siyabonga kakhulu ke Somandla, sisikelele sonke singabantwana bakho, siguqa phambi kwakho Thixo wethu ngalo mzuzu. Sisikelele sonke Thixo wethu singumhlambi wakho, umsebenzi wezandla zakho owenzileyo. Sisikelele Somandla ngale mini entle, imini engcwele, imini eyasikelelwa kwasekuqalekeni. Wasithembisa ke Thixo wathi ngale mini uyasisikelela, uyasingcwalisa. Siyabonga kakhulu ke Somandla. Yamkela Thixo ukuthandaza kwethu, sipha amandla endleleni, somelele Thixo wethu, sifunge singajiki. Egameni lenkosi yethu Yesu Kristu siyakuthandaza. Amen. Amen.